Bann kamarad Morisien, Morisienn, mo bann frer ek ser, bann kamarad lapres, mo permet mwa repran laparol zordi pou koz lor enn size daktialite. Depi lane dernier, desam lane dernier, nou pe tann enn argiman, lakes vid, lakes vid. E le gouvernman inn itiliz sa argiman lakes vid, det pe exploze, pou ki li vinn avek bann mezir barbar, pou ki li anlev pansion a 60 an, pou ki li anlev alokasion pou bann madam ansint, pou anlev bann alokasion pou bann zenn 18 an, pou li anlev alokasion zanfan, pou li anlev alokasion bann travayer, ek osi e sirtou pou li tir pansion a nou bann gran dimoun a 60 an. Li'nn vinn avek sa bann mezir la dan so bidze, ek li'nn tenir enn tem, li'nn tenir enn parol, li'nn dir ou, lakes vid, pei so det pe exploze, ek ki bizin, pena lot swa, bizin al dan sa direksion la. Gouvernman la, avek so lekip, pe vinn avek sa bann mezir la kont lapopilasion. Lepep pa dakor et pe exprim so mekontantman. Me malgre ki lepep pa dakor, gouvernman pe kontigne avek sa politik dominer la. Zordi, mwa ki antan ki ansien minis de Finans, me osi antan ki ekonomis ek patriot, travayer angaze, mo vini mo dir li, lakes zame li vid. Lakes gouvernman, lakes santral, zame li vid. Zame lakes gouvernman li kapav vid. Ester mo al pli lwin. Mo dir li, kan ou get bann sif ki'nn pibliye par sa gouvernman la, kan ou get tou sa bann sif ki ena dan so bidze, mo dir li zordi, toulezour, toulezour, an mwayenn, 611 milion roupi rant dan lakes et res dan lakes, pou ki gouvernman servi li pou fer bann depans, pey fonksioner, fer devlopman, pey pansion, me osi ena bann depans ki kapav evite. Me sa gouvernman la, li, li dir ou non, li pa kapav, ki 611 milion roupi dan lakes pa sifizan pou li kapav gard sa bann alokasion la. 611 milion roupi toulezour pa sifizan pou ki li kapav gard pansion a 60 an, kontigne pey bann alokasion, bann alokasion pou bann travayer, alokasion pou bann zenn, alokasion pou bann zanfan, alokasion pou bann madam ansint. 611 milion roupi pa sifizan pou kapav gard sa pansion la a 60 an sa lane la. Donk, li pe gagn 611 milion roupi pou li zere, li pe dir ou non, li pa sifizan pou li kapav gard pansion a 60 an dan sa lane la. E sela mo dir li, bizin 5 milion roupi par zour pou gard pansion a 60 an. 5 milion roupi. 5 milion roupi li pe bizin. Et li dir ou li pa kapav. Li pa pe kapav trouv 5 milion roupi dan 611 milion roupi ki pe vinn dan lakes toulezour. Et sa 611 milion roupi la, se ou laswer, se ou travay. Se par ou travay ki gouvernman gagn sa 611 milion roupi la. Sa 611 milion roupi la, li vini atraver bann tax indirek, TVA, nou dir li bann duty, e osi bann lezot tax indirek, e bann tax direk, kouma pay as you earn, tax ki ou peye, tax lor bann sosiete, e osi bann lezot tax, e bann kontribision sosial, e ed bann pei pou Moris. Donk, tou sa larzan pe rant dan lakes la, li vini, li dir ou lakes vid, pena kas pou kapav mintenir pansion a 60 an, pou kapav pey alokasion bann zenn, pou kapav pey alokasion pou bann madam ansint, pou kapav pey alokasion pou bann zanfan, pou li kapav pey bann alokasion pou bann travayer. Aster la, mo trouv li pou dir ou. Li pou dir ou la, be, sa 611 milion la pa ase, parski li pe bizin bes det. Aster la, mo donn ou enn deziem sif ki inportan. Sa deziem sif la, se ki 104 milion roupi det sa gouvernman la pou fer toulezour. 104 milion roupi det sa gouvernman la pou fer, et li pe dir ou li pou bes det. Kot li pe bes det? Ki kote? Kouma li pe bes det? Kouma li bes det kan li pou fer 104 milion roupi det toulezour? Donk, mo ti anvi vini pou koz lor la zordi avek zot, pou ki zot ena sa bann sif la, pou ki zot konpran diferans ki ena ant gouvernman ki an plas ek nou, le gouvernman davan, ki ti ena enn vizion imanis, ki ti ena enn vizion progresis, ki ti ena enn vizion sosialis pou zer lepei. Zordi, ou ena enn gouvernman ki ena enn vizion iltraliberal ek kapitalis, kot so sel mision se anlev tou bann drwa ki nou lager pou nou met dan nou welfare state. Mersi bann kamarad, mersi pou zot latansion. Mo pou revini enn prosenn fwa.